Үлэ коллективтара хайыһарга. Дьокуускай Туймаада стадионугар куораттааҕы үлэ коллективтара биэстии киһилээх 17 хамаанда хайыһарга турдулар. Урукку хойукку үгэстэри сөргүтэн быйыл бастакытын тэриллибит күрэскэ эр дьон уонна дьахталлар диэн сүүрдүлэр. Күрэхтэһиини Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерацията, спорт уонна массовай физкультура управлениетын кытта холбоһук тэрийдилэр. Күрэхтэһии ыалдьытынан хайыһарга спорт үтүөлээх маастара, олимпийскай чемпион Никита Крюков буолла. Кыттааччыларга сүбэ-соргу, үтүө тылын туһаайда. Бастыҥнарын ааттаммыт дьоҥҥо хайыһардьыт экипировкатын бэлэхтээтилэр, мэтээл кэтэттилэр, кубок туттардылар. Сылбы сорукпут диэн бары билиги курдук оттон дойду президенэ анал ыйааҕынан бу ГТО нормативын туттарыыга диэн онон биһи дьоммут эмиэ бэлэмнээх буоллулар. Быйыл холобура ааспыт сылга үөрэх ситимнэрэ эбит буоллахтарына быйылгы сылга таҥаҕалаан эһиилгэттэн уже трудовой коллективтар ГТО норматын туттарыы киириэхтээх. Онон бу барыта бэлэмнэнии этаптар быһыытынан көрүөххэ наада. Онон биһиги бу идэлээх союзтар федерациялара урут даҕаны, билигин даҕаны бу спорду, физкультураны өйүүбүт, онон өйүөхпүт даҕаны.